morning to you, you and you out there wey dey listen to us right now and dey watch us live on top Christ Radio and Television, for our YouTube, for our Facebook. Welcome to Inside Naija for this beautiful Wednesday morning. Make I first apologize to you say we dey carry the matter come late. Na say we dey try do everything to make sure say the workings go right with you. First of all, make we start the show by to say congratulations to Mikaila Abubakar Sadiq. Na him be our winner for yesterday. Na him be our winner on top the question wey we ask and the show workings. You know say yesterday now we ask say wetin be our social media handle for all of the social media platforms, and e tell us at Christ Radio TV. So na you be our big winner for yesterday, Mikaila Abubakar Sadiq. You go definitely hear from us after this show. And this na to also let you know say you can still be one of the big winners on top the Christ Ember giveaway. From now till December, we dey give out big, big things for Christ Radio and Television. All you got to do na follow us on top all of our social media handles, drop comment for everything wey we dey do on top our social media handles, and you fit be the lucky winner. Just stay tuned for the show today for you to know the question wey we go ask. The terms and conditions be say you no fit win more than one time inside this giveaway period. So abeg, as we dey say make integrity and honesty dey for Nigeria, lead by example. If you don win once, give chance for other people to also win. Now, coming back to the show, the first thing wey we go do this morning na to carry you enter wetin dey for inside the front pages of newspaper, after which our guests go enter studio and then we go jump enter the big, big tories dem. One of the big tories na the gbas-gbos between Omoyele Sowore and ogbonge government, DSS, and then all of the igiaga wey dey go on that side. Another big gist, emergency rule don begin to dey count down to being expire. Wetin next? Just dey with us and we go bring that one come. Now let's go to the papers. The Punch newspaper say ogbonge government don bring out new, new changes inside agriculture, and they dey do moves to create 21 million work. Wahoo! Say this new, new idea wey they dey bring come so, e go increase food production. E go free Nigerians from this depending on food season by season. Na Oga VP Shettima na him drop that one. AFAN, wey be join body of farmer people, others dem say yes, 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 we stand by this big, big, good, good work wey dey carry come so, but say make dem do am on time. Even women farmers now don dey say, ogbonge government, abeg, do more on loans and other things dem to take make our farm work make e make sense. This na im be the big tori inside the front of the Punch newspaper this morning. Sanwo-Olu of Lagos don come out now say, come and see how Nigeria can become a world power. Enter for inside the Punch, make you see the way wey break am down there. No spoil the selection of Awujale. No carry our eye comot for where e suppose dey go. Na wetin the council dey warn the ruling houses be that. Four people na im don enter hospital as fire burn two buildings for inside Lagos. Ogbonge government say another fresh plenty water palava of flood go happen for Lagos and 13 other states dem. Tinubu don return to Abuja after e cut short im holiday for Paris. NAMA, wey be join body on top aeroplane things dem, don dey say they should increase the tariff, but airlines dem dey say no, no, no. Army don kpake one very terrible, dangerous IPOB commander for inside Imo State. The changes wey dem dey do for inside oil na im don push $18.2 billion deals. Ogbonge government na im begin explanate all of this inside the Punch newspaper. Just get one of these papers for yourself this morning and then know wetin really dey talk inside there. And on The Guardian, insider threats, low confidence, na im come dey cause $14 billion aviation target to just dey go slow, slow, slow. Tinubu don return as Fubara don set make dem return him back to chair. LP don dey say that emergency rule 6 months, they should torchlight it. They should not just let it go like that. PDP don throw their 2027 presidential ticket open. No more say e must come from north or e must come from south. Anybody wey wan drag presido under PDP for 2027 dey free to go get the form. Food, transport, housing, others, na im still be the things dem wey dey push inflation. Atiku don do meeting with the US representative to Nigeria inside Abuja, and na so e dey para against tribalism inside Nigeria. Obi come dey para say, ah, e no make sense o, say we don turn violence to normal. As Kwara youths don begin now dey call say, ha, the way dey go, the way dey go involve o, we need help o, this thing is getting worse and worse. Ogbonge government no just get mind, dem no just get feeling and sympathy for doctors. Na wetin NMA dey yarn be that. Sowore sef don do case against the case of DSS, as DSS drag am go court, im X matter on top some post wey dem say dey against Tinubu. On International Day, Lagos don warn say make dem no use ozone depleting gases for fridge and others dem. And crude output don improve as Nigeria record first full pipeline availability inside 20 years. The Guardian go pieces and give you full informate on top all these yarnings wey I just drop. So Vanguard come start by to say, Rivers, hopes, different different color of belle as emergency go end tomorrow. Plenty plenty short short tori dey there, like how Ibas don dey ask say make people there, the peace wey already dey, abeg make dem make sure say e stand o. Elders ma sef dey say please there should be unity. But you see CUPP say, Fubara returning back is like a conquered man. You get? And then more yarnings, PDP say make Fubara no go join another party o, make dem torchlight the interim government. But as all that dey go on, Oga Baba Tinubu don return back from im holiday. Lagos is very, very important for Nigeria to get level all over the world. Na Sanwo-Olu of Lagos dey yarn that one. On how to take make sure say food yakpa, ogbonge government don dey bring new new incentive, new new goodies wey dem wan put inside agriculture. Nigerian professors dey make the money wey gardener dey make in 3 hours. Na before before OAU VC Abimbola na im dey talk that one. On 2027, PDP don say anybody wey want to be presidential can go and get their ticket. All these ones now dey for inside here, based on the argument of zoning. Ogbonge government don drag Sowore, Facebook, X go court on top criminal post against Tinubu. For the linking of NIN and SIM, they say e have reduced fraud and e have ginger the security of our country. Na Tinubu yarn that one. Bandit commander Ado Aliero don kill traditional ruler for Tsafe inside Zamfara State. Experts say dem no agree with the talk from office of Presido say inflation go soon drop to single digit. You no go dey get am as 19, as 20, e go now become as 1, as 2, or even as 9. Private depot just empty as Dangote refinery don start direct fuel supply. All of this and many more inside the Vanguard newspaper. The Daily Trust just say on 2027, APC, PDP, dem dey give each other word on top premature campaigns. And Daily Independent, APC dey accuse Atiku Abubakar say na im dey push for revolution. He want to cause wahala for inside Nigeria. Say abeg o, make e dey careful, make e dey careful, make e no cause wahala o, make e just face opposition politics wey e suppose dey do. Stabilized Rivers can serve as national good governance model. Ibas na im speak all that big English, and he say emergency rule no be something wey be say we have a choice in it. It was a necessity for them to put it for Rivers. We dey fight deadly Lassa fever increase inside four states. Na NCDC yarn that one. Dangote refinery don do their first petrol supply to US markets. Changes in oil, gas sector don deliver FDPs worth $18 billion. NUPRC na im drop that one. Wetin dem dey talk about? Daily Independent go give you the gist. 17 directors don fail permanent secretary selection exam. And FG go simplify any business wey get to do with land so that security of food go plenty. Dem don set now to scale up mechanization, irrigation infrastructure. Dem go lift 35 million Nigerians comot from poverty and create 21 million work. That na the good one wey dey for inside the Daily Independent be that. As Sanwo-Olu say Lagos na im dey in the position to drive the $1 trillion economy vision wey Presido Tinubu get. All of this and more inside the Daily Independent. On Nigerian Tribune, Come and see how Buhari government destroy economy. Na Dogara dey yarn that one and say before before Presido government printing, putting of 22.7 trillion naira into the system, na im destroy the value of our naira. Lassa fever don increase as deaths don reach 162 inside the month of August. Na NCDC talk am. Petrol from Dangote refinery don land inside USA for the first time. A report na im dey show that one. As Okpebholo don dey bring out the good good changes for inside education wey dey do for Edo State. Custom dey follow Finance Ministry talk on other things to do after they suspend the 4% import levy. NIPOST don seize cannabis, igbo, wey dem hide for Lagos consignment from Thailand, as CPPE dey ginger mixing of policies so that inflation go dey go down and things dem go dey boost and grow. Before we close mouth for inside the front pages of paper this morning, Punch Sports Extra say European job, six Nigerian stars dey find how to stop that dryness, that 13-year UCL dryness. Wetin we dey talk about? Punch Sports Extra get the full gist for you. On World Cup qualifiers, South Africa no follow inside the FIFA sanction list. The list of wey they go punish, South Africa no dey there. Trent don wound when e dey play against Marseille. Abidal don rubbish all of the rumor of saying e don die. United players no get confidence inside Amorim anymore. Dembele must win Ballon d'Or. Then they talk about the game between Atletico and Liverpool, the one between Chelsea and Bayern, how Aina don successfully do im surgery. Amusan dey twale for the coach of Usain Bolt after world champ silver. And finally, Nathaniel say no shaking by hurdles big three. All of this and plenty more inside the Punch Sports Extra this morning. And this na where we go take close mouth on top the front pages of newspapers and jump enter the next level wey na im be the big, big tories dem wey dey come up. You go need to do us a favor by to tanda gidigbam with us and make sure say you get at least one of these papers and read the full gist inside. Till we come again tomorrow, my name na Princess Anyiana. No go anywhere. Hello, my country people of Naija. E don tey small wey I see you. Maybe na one of the reasons why rumors bin dey spread say Kebobo don leave the media space. But you know what? Say no to fake news, because I never get tired and I no dey retire. I just change gear small dey make we enjoy ourselves better. Before you don dey listen to me and that voice dey sweet you, the analysis dey totori you. Now you go dey watch me live on top Christ Radio and Television, where we go dey break down news analysis wella for you on top of newspaper review, big big tori wey dey happen inside program wey we call Inside Naija. You go enjoy am wella because we go break am for you, you go reason with us and you go understand the grammar well well. Wetin you need to do now na to follow us on top www.christradioandtv.com, or you fit follow us on top all our social media platforms. My name na Kolawole Omoniyi on top Christ Radio and Television. Your matter na we own. Your matter na we own. Time don reach for the big, big yarnings dem inside the news. Already, my sabi man don sit down to wait as we go take carry the matter go. But make I just let you know say where we go start from. Some of our pensioners, one join body of pension people now don come out now. Dey threaten, serious threatening of we no go gree come October 6, and dem plan the way they go take do am. But we get our sabi person wey go follow us put mouth there. And then secondly, the gbas-gbos between DSS stroke ogbonge government and Omoyele Sowore, X and Meta. The thing that we go dey talk about this morning. Then we'll come end up the show by the grace of God with the wetin dey happen for Rivers State. Emergency rule, if we dey follow by wetin dem talk, e suppose end tomorrow, wey be September 18. Now, March 18, na im dem put the 6 months, and on September 18, na im suppose end. Some kind cho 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 even dey say e possible say the one wey Oga Presido suppose to do holiday 10 days, e cut am short to come back. Maybe e even get to do with this something wey go happen tomorrow. But different kind color of belle. Some get hope, some dey yarn say no make sense. Different belle dey on top the matter, and we go bust everything down for you on top the show. But before then, my sabi person inside the studio, Kolawole Omoni, already don tanda gidigba. Make we take this matter go forward. Good morning, Kola. Morning, Princess. It's so good to see you this morning. Thank you very much. All right, so jumping straight into the matter for ground, the one join body, they call themselves Coalition of Federal Pensioners of Nigeria, don dey threaten say on October 6, dem go naked and dem go enter streets and do we no go gree if government fail to pay them their increase in pension and all the other palliatives dem wey follow. If you hear the way wey they talk, their chairman, you know, one of another retiree, they come dey talk say Oga Presido Bola Tinubu bin give approval say they should pay 35,000 naira for workers and 25,000 naira for pensioner as palliative. Say more than a year now, they have not collected it. Instead, they even increase the money of 13,000 naira inside pension. They never collect am from Ministry of Finance or Accountant General. And say when they ask question, they tell them say the 32,000 naira increase no dey for inside the 2024 and 2025 budgets, and say na injustice. Say all they are saying now is that they are hungry. You get? They cannot buy medicine. The lady retiree say they dey pay school fees. They still have undergraduate wey they dey pay school fees. They cannot even afford it. Them themselves, they cannot afford for themselves. And say they are starving. Say some of them don even die because they no fit take care of themselves. And October 6, naked, naked pensioners go full streets if government does not answer them. What do you think of that? E dey unfortunate, and we can't wait to see the drama anyway. Maybe that one may make the government pay attention to them. E dey unfortunate in the sense that they no get any serious thing to hold government as we speak right now. They don already become senior citizens. They don already dey talk about, okay, this situation repeatedly, government give promise, they no answer am. Now, it's a message to people wey dey now, right now, say, okay, pension today, pension tomorrow. Wetin be the essence of pension? Say, okay, when you retire, get something to fall back to. When you become a senior citizen, we get some countries wey be say they even get budget for their senior citizens. So apart from pension, oh, we need to manage this one. Oh, this person don already old. Oh, on top of health matters, the health insurance policies, we go need to take care of some of these people. But if na wetin dem suppose to get now, na they still dey struggle to get from government. You know what it means? So pension, pension almost every time, you are passing message across to people wey dey in charge right now to say, okay, you need to prep well because nothing dey for you when you retire. That is the message they are passing across. So if na to naked themselves, maybe half naked, na go make government pay attention to wetin dem dey talk, dem get right to do whatever. Some people dey go hunger strike if they need something from government and government never answer them. But e no suppose reach this level, sincerely speaking. E no suppose reach this level. E dey unfortunate that na the last means wey dem fit dey get attention of government be this. Because if you check, say, okay, does the country even worth dying for? If you don already work for 35 years and you are struggling to manage like this to get something wey be say na your entitlement from government to get am back, you now get somebody wey win election and we need to stay for 4 years, now get plenty jumbo pay for the one wey even dey official, and they are still agitating. No be them, they even agitate. The last time wey we had this discussion, I say, can we allow politicians to agitate, say the money wey dem dey pay them too small? You will never see them. I want that breaking news to say, oh, political office holders in Nigeria carry placards, say, oh, our money too dey small. They no dey do am because they are not even after the money. They did not come to the office because of that money. They came for something else. And they are getting what they came for, so they will never make noise about whether their money is small or not. We now have a system again that will say, okay, when they spend 4 years, oh, with this lau lau spending, oh, you still need to give them this, you need to give them that, you need to buy house for them in Abuja. Some states now get some of these retirement policies for their politicians. That regardless of their location in their respective states, they will save provision, like Lagos, to come and buy house in Abuja in their preferred location. Their family members get access to even free health, medical health care, and some other benefits like that. So you now be wondering that, okay, between serving the country for 35 years and being a politician, which one dey more lucrative and attractive? That is why you see our politics being run do or die affairs, because they know what they are getting from it. E dey unfortunate. E no suppose be like that, because if somebody devote his time, everything, I dey always talk am say, if you want to follow normal civil service rule today, wey talk say they must not do any extracurriculum activities apart from probably farming. Like Benue get a specific day wey dem talk say civil servant must go to farm and what have you. So if you are not doing some of those things, you can't buy a block in 4 years, except you cut corner. You can't buy a block. You only be struggling to pay school fees for your children. You will only be struggling to pay house rent and stuff like that. So the money that is meant for them to take care of themselves when they retire is what they will now be collecting to be struggling to build house. That is why you now see many of them that are relying on their family and children to survive. You are not supposed to be a burden to your children. You have the responsibility to raise them, for them to become reasonable to the society, for them to even add value to the society. But not for you, like I heard, like wetin my people dey always talk, say, okay, when big rat don old, na im children na im dey always, e no suppose be like that. In an ideal situation, the system should take care of them. They should also take care of their children so that their children can take care of the system tomorrow to have a better society. Yes. We see is that after you train that children to go and be paying tax, while they pay normal payee tax, from there they pay tax on electricity, they pay tax in their banking sector, every single item they pick, they are paying tax on it. They will still be the one to now take care of the parents. They will be the one to take care of so many things. His children now, you now still be struggling. Oh, we supposed to get house for our papa. When they graduate, they will now be the one to be struggling. So if that papa get opportunity to kolombi money, what are you encouraging? Is it not corruption? And you now say corruption is gone? Gone to where? E dey around us. He's dwelling with us. We dey romance each other because of this kind of things wey we no dey too put in place. It's so simple. You already budget for these guys. You know what you need to pay them. Why must you delay for years? Why must you always place their own as maybe tertiary priority, not even primary, not secondary? E no make sense. We are not building a good system for the country because you are encouraging others, you are encouraging your people to go and steal for them to survive. Right. But now with this one now, like now these ones dey come out now, dey shout. The other time it was police people. We don even see resident doctors now strike, SSANU now planning strike because of incentives and everything. Wetin e actually dey tell us about our government? Now, e dey in the news now say dem dey talk say dem wan do some incentive for agriculture. Dem wan create work now for agriculture. Does it not look like the government just dey put hand for anything, everything, while maybe some, they just no dey finish am? And what does it say for future pension? Like as all of us now dey work, a percentage dey always comot for our salary to go to pension. If to get that pension is hard now like this, should the pension system be scrapped or is it still relevant? So, some of them anyway, to be fair to government, after dem reform the pension, pension reforms, you understand? Na that time dem come agree to, okay, let us be deducting some from your account and from them too, from your employer too. So what really used to happen is that they don't remit some of this money. Government will check their purse. Oh, between me paying salary of people that are working that can easily down tool and they will carry placard and me remitting this money into this person's account. So it will now be backlog. It will be compiling for them. Almost something that is supposed to simply do monthly, to remit it monthly, they will skip it. They can pay January, they don't pay February, 3rd March, dey pay May. But on record, the workers dey already know amount they supposed to get monthly. And the one they are deducting from their salary too, sometimes they don't even remit it again to their account. So when they now retire 35 years after, it will now become a problem. Because before now, they don't even used to pay it at all. The way they just say when you are retiring, they will now calculate your pension. Okay, go and wait. But now they now say, okay, can we make it statutory? In private sector now, do you know they are clamping down on private sector? It is illegal for you not to remit the money every single month. Now, government provided this law. It's illegal. But in their own case, when they now check their purse, oh, we need to work on this, we need to spend money on this recurrent expenditure, we need to do this, overhead cost, we need to travel, some director need to travel out, oh, we don't have enough money. Let us keep pension for now. At that point, workers may not be raising noise, say, okay, every month they are not paying them. But the day they want to retire, they will now need to calculate all the one they've skipped that they did not pay to pay them. And for government officials too, again, they used to have gratuity too. Sometimes they can stay for 5 years, they've not paid them. This is what is causing it. If they have solved that problem by remitting this money every single month, they wouldn't be having this problem of, say, okay, it has to be millions of naira. And by implication, what you are supposed to be remitting every month that you refuse to do, when it now turn big to you, when these people now retire, you now calculate what they're supposed to get. You now ask them to go and join the queue. When they join the queue, dem go dey wait. The same amount you calculated for them in 2019, for instance, if you are ready to pay them today, is what you are paying them. Now, who is fooling who? Something wey dem go use 1 million naira do in 2019, is it what they will use? Maybe by now, you will have to package 5 million naira to achieve it. So they will now reduce something that they're supposed to be doing monthly. They refuse to do it monthly. Even when you are going, they can't package it for you. Together, you may still go and join the queue before you get it. And even the one they're supposed to be paying, you know, this pension, even when they remit it into your account, you don't have right to withdraw it 100%. In remitting it again, it's a problem. So if you check some of these things, no really dey fair to the people because na their money, na their sweat. Even from the money, the salary wey you wan pay them, there's a certain percentage that they supposed to remit. You understand? But you don't allow this thing to go to their account. And they don't have the right to do it by themselves. You are the employer that's supposed to do it. So e no dey fair to them. Thank you so much, Kolawole. You know, this talk wey you talk now, e don put for my mind say maybe we go need to get expert to even come explain this taxation, explain pension to our listeners dem. Make most of us even understand the system, wetin dey dey for, how they take dey comot am, and then wetin we really need to do sef to make sure say they dey remit am, we dey get am, and every other thing dem wey follow. Anyway, you still dey on top Christ Radio and Television, and this na Inside Naija. Moving now to another big gist. Department of State Services, DSS, that na our secret police, don carry five count accusation enter for Federal High Court Abuja against Omoyele Sowore. Now, the thing is this. They say the five counts. The first one, they say Omoyele Sowore on 25th day of August, this 2025, say e use im official X handle. They come write am to send message, put for tweets. E write in im word, wetin e write? Capital letter, e say, "This criminal at official PBAT actually went to Brazil to state that there is no more corruption under his regime in Nigeria. What audacity to lie shamelessly." According to DSS now, they say this message is a lie. Say e post am to cause breakdown of law and order for the country, especially among people wey dey get different, different mind on the personality of Oga Presido and Commander-in-Chief of Armed Forces of our Nigeria, Oga Presido, and say na offence wey dey against Section 24 subsection 1B of Cybercrimes Prohibition, Prevention, ETC Amendment Act 2024. The count two na this same accusation, but this time on Facebook. Then the count three, they say e spoil the name of Presido for X. Count four, e spoil the name of Presido for Facebook. And then for count five, they come talk say he korokoro deliberate go lie e go post lie informate for X and Facebook on August 26 with the mind to cause public fear and disturbance wey go target the reputation of Presido Tinubu. Now, as him kuma come dey respond, I just wan give you the two sides so that we go just join everything together. Oga Sowore come first corner, so e do, e yimu, e say, e yimu their talk. When e yimu am, e come say, "Okay, you think say na only you can do?" E say, "This thing wey you dey do, I don't believe anybody sensible dey these offices." Bam, e sef come go Federal High Court for Abuja, come go do counter sue. Him ma come hit DSS with him own. Say what they are doing is unconstitutional censorship of his social media accounts. Through him lawyer, e say there is a survival of free speech for Nigeria. Say if state agencies now want to dey tell world platforms wetin you go talk, wetin you no go talk, say e mean now say no Nigerian is safe. They go silence the voice of Nigerian people. Him ma sef come cite section 39 of 1999 Constitution wey give freedom of expression. E come mention say make everybody stand up. If you like freedom, if you be journalist, defend. Nigeria people stand, because today na Sowore, tomorrow e fit be you. Abeg, this gbas gbos, what do you really think? Starting from the post wey Omoyele Sowore bin go post on that 25 and 26 of August. Yeah, e bin do the post for an official handle. Dey talk to the number one citizen in the country. And don't forget, we are inside democratic system of government. E no mean say because we dey there, say whatever you say, or maybe dem dey always talk say where your right end, na another person own, na im start. So e no mean say you go dey manyan, even if you dey inside democracy, na wetin be mean be that. Sowore, if you ask him why you call Oga Presido a criminal, he may have answer to that particular questions, right? Na im official handle. Dem talk say we don already get cybercrime. Now, if you check from wetin dey happen to us in this country now, if you want to place them according to priority, should this be the first priority of our secret police? The answer na no, even if you no wan answer me. You understand? Now, if you now talk say, oh, e don already violate cybercrime, wetin, wetin, you need to prosecute am. We know say una get right under the law again to prosecute. But I bin dey tell you say, okay, if you know say you dey enjoy one particular policy or platform, e get some disadvantages and advantages too. One of those things na this thing wey we bin dey talk about. Citizen get right to hold you accountable. I no talk say dem get right to call you any name. You understand? Dem get right to ask you as a leader. I think na France president at a point, dem carry pure water, dey stone am. Like, dem wan muzzle the guy, finish am. He say make dem hold on. You understand? Just imagine say e happen here. If president no send them, the person no go reach him house. You understand? So na built-in, na part of the democratic system be that. Say you allow people to vet their opinion. You understand? E get some people now, if dem dey vex, dem no need solution to that vexation o. They just want to voice out and they'll be okay. And democratic system allow that. E no talk say make you violate person role. You understand? Now, if you now want to prove defamation in the court of law, you can't make that move a secondary move. How do I mean? The person wey dem defame, na him suppose to go to court. We don get plenty court cases in that regard. Wey dem talk say, okay, no, na person, the person now no come talk. For instance, at a point wey dem bin dey talk about Fubara, say Oga Presido no get right to comot am. The court talk say na the person wey dem comot unlawfully, na him suppose to carry the case enter court. Number one, you go need to prove damage before you can win that case in court. This move wey this guy bin make, how e take affect you? Wetin be the damage? Oh, e damage my reputation. You need to prove that reputation wey e damage. Oh, na plenty people dey dobale for me before, like 10 people. Now na five people dey dobale for me. Dem no dey respect me again. You need to prove beyond reasonable doubt. Say, okay, this thing o, e dey affect me. So I no suppose, I no too expect. No be say dem no get right to prosecute. E no mean say dem don already win the case for court. But I expect Oga Presido lawyer to file a case against Sowore, not DSS. You understand? Because, like I been talk, dem get plenty things wey dey worry us for this country. So this should not be the top priority right now as we speak, because Oga Presido too dey enjoy some certain privileges under democratic system of government, wey be say e get many of the principles wey dem too suppose to do in return to the public, wey dem no dey do because dem talk say no dey absolute. So if that na the reason right now, which you expect Oga Presido to say, "This guy don defame me, he don spoil my name, I need to act based on that," not from the DSS. This energy, make dem take use this energy fight our insecurity in this country, make everybody fit dey sleep well and wake up well for the country. Then this, then Sowore again too talk say, okay, because dem be caution am say dem give am 7 days ultimatum, because say make e go comot am. Make e go comot am. E no gree comot am. E even still reply dem. E dey talk plenty. Trust him, e go talk plenty. They still approach the platform again, say if e no comot am, make dem delete am. Dem too no delete am. Na the reason why dem file the case in court. We go dey wait wetin go be the outcome of whatever drama we are seeing right now. And Sowore again now to go counter am, say dem dey censor am, say dem no get right to dey censor am on social media platform. So let's just see how they wan take end this matter. But in most occasions, it's more of public distraction. Eventually now, dem go talk say, okay, this person no commit any offense and thereabout. So e no just too sit down well the way we be dey see am right now. Because when I dey see this thing, I come even also begin dey wonder say this matter sef wey we even dey talk, are they not the one now wey dey make the matter to even dey hot there? If as e talk am, dem just ignore am. Like most of wetin e talk so, no be one day talk, no be two day talk. A lot of people dey even talk this thing, and they don now making me ask say this sitting government, do they actually listen and put eye for unimportant things well well? Because this talk now, normally, if they for ignore am, e for no even dey in the news. Na the fact of say dem go do this thing, na im dey put am for news. So do they actually pay attention? Good. This government, does it seem like they dey pay attention to wetin actually dem no suppose dey pay attention to? To me, you know, that kind of thing, e get wetin dem dey call silence theory, wey be say if you no even look that direction, people go just forget about am. For instance now, someone like me, I no dey too enter Sowore's platform. I no know when e post this thing. Many Nigerians in millions wey no know when e post am now, na this move now, na come expose am more and more. You understand? They be like say, okay, we wan use am as scapegoat so that people no go dey enter platform, go dey talk to Oga Presido anyhow the way dem like and stuff like that. So let's just see how e wan take end. But I been talk am say, if we place this thing under 10 items, e no suppose to be the top priority of our secret police. If you weigh wetin we been dey battle right now in Nigeria. And don't forget, somebody also need to win our show today. Yes, so you don hear am. Somebody needs to win on our show today. Before we go look the last matter, like I tell you when we start the show, Mikaila Abubakar Sadiq, na him be our winner for yesterday. And you go soon get in big wins at the ending of the show, and you go get, you know, in voice by the grace of God, wey be say go take dey tell us. Now you also get the opportunity to win on top the show this morning. Remember, the way to win, just dey follow us on top all of our social media handles at Christ Radio TV. We dey for X, we dey for TikTok, we dey for Instagram, we dey for Facebook, we dey for YouTube, and our website na www.christradioandtv.com. Terms and condition, if you don win once, abeg, be honest, make integrity show for your life and allow somebody else to win. Now, for inside the question of today, for inside the question of today, who be the person, who be the person wey dey host Break the Silence show? We get a show for on top Christ Radio and Television. We call am Break the Silence. Who be the presenter? Who be the main presenter of that show? Quickly, quickly, send your answer to this video, the comment section of this video. Go for Facebook, comment section, send am there. Your own na to just make sure say you send your answer. And by tomorrow morning, by God's grace, we'll get our winner, and then you go get your winnings. Who be the presenter of Break the Silence show? Kolawole, you wan add to am? I wan make them win big, and I wan make the situation simple for them. So I wan give them expo. So if they know this person, better make them rush to our YouTube platform. You understand? If dem go there, Number one, dem go need to first follow us on top of this platform, subscribe. When they do that, make dem check around, dem get plenty programs there. From there, dem go know this person wey we been dey talk about. They don even do your work for you. Because we don't want make e turn JAMB question, you understand? Your work for you. Who be the first person wey go get the answer? Remember, on top this video comment section, either for YouTube or for Facebook, subscribe to us, follow us, like us, drop your comments, and then we'll come back with the winner. Now, before we close mouth, Kolawole, today na September 17, tomorrow na September 18, and if we dey follow by the declaration of Oga Presido on March 18 concerning Rivers State, emergency rule suppose stop tomorrow. What are we expecting? Yeah, what we're expecting now from the body language of how the matter take happen from day one till this moment, Oga Presido bin make declaration that time say na for 6 months. E fit review am, you understand? From the thing wey play between Fubara, Oga Presido, and that of FCT minister, wey e be appear say like say they don already settle their matter amicably. So we are expecting that Fubara is coming back. Tomorrow. You understand? We know we can't say he has the discretion and prerogative to declare how he want to come back. You understand? He can decide tomorrow to say, "Okay, I'm extending it again." You understand? He has the time because based on the condition wey e bin give, even though plenty people don talk say, okay, the suspension itself, e no dey lawful. But whether lawful or no lawful, Fubara no carry the matter enter court like dem bin dey talk about, and the punishment don already finish right now. And from the fact say dem talk say dem don already settle their matter politically, and who talk say dem don already give Fubara plenty conditions. So e be like say Fubara might return. So we go need to wait for that announcement from Oga Presido to know whether e go return or not. And if he's returning, wetin this one go mean to Rivers people, you understand? At when the drama bin start that time, e dey appear like say, oh, plenty poor people, plenty River people bin dey for back of Fubara, say based on say na their interest na im dey represent. But now, the situation don turn something else because dem dey see like say, okay, e be like say e don already go submit to them, e don already compromise and what have you. So based on that, we will now know whose interest Fubara go serve when he returns. And likely, e be like say e go just align with im ogas. If e no do that, they will still make the seat hot for am. And the condition of say, okay, can Fubara recontest? Will he likely, okay, say e wan recontest or e wan return? That one, drama still dey for front on top of that one. And the political drama in Rivers State as we speak right now, APC or PDP, the same way the matter dey confusing for people to really understand where Wike belong to in Abuja here, the same way e dey confusing right now in Rivers State, because they don already conduct their local government election sharp sharp before this Fubara go return. And it appears say like say na APC na im carry most of the people, you understand? They just give like, I think, three to the PDP. And even the three wey they give to the PDP, both the APC and the PDP guys, they appear to belong to Wike camp. So you now be wondering, where is Fubara going to right now? Do we really have opposition in Rivers State? Those are the kind of big, big questions we need to dey ask until when the matter unfold before we go know the next line of action. But some people now don dey yarn different color of belle from PDP saying make Fubara come, make e just come face government, make e no think of defect o, just like you talk now, make e make sure say e loyal to im party. Then to CUPP chief, one of their oga there, wey also be LP person, im now don come out now say im no really expect much from Governor Fubara because coming back is coming back as a conquered man. E say e surrender to federal might. You get? Say, see how democracy be, just dey vex. You know, another person also come, that's na one of top oga for APGA. He sef talk say na Rivers people be the victim. Saying they see say the governance will be suffering because this governor gave up almost everything on top the negotiation dem wey dey go on. You get? Say, now I come ask one question. He say, can you compare him with President Tinubu when he was governor of Lagos State? Tinubu stood up to President Olusegun Obasanjo, a retired general. He know say he get immunity and he reached out to people. e not only survived Obasanjo, e thrived. You get? Say maybe Fubara go develop muscle when election don dey come and e no get anything else to lose. You get? So plenty things dem. Do you agree with them? The point is, I love the point where one of them bin talk say na Rivers people, na them be the victim right now. Yes. Many analysts bin talk then, and I also agree with them, say Fubara acted very quick. You understand? Im hand never touch sword. E come dey ask for the kind of death wey im papa die. You understand? Na the reason why dem teach am lesson politically be this. And person wey dey compare Fubara to Tinubu and how e take happen that time, you can't just do the comparison in that manner, because political wise, you can't compare the kind of ginger wey Tinubu bin get that time and where im bin dey operate to the current situation right now. That time, locally, Obasanjo no dey do local politics in Lagos, and everybody align with Tinubu in Lagos. Na only Obasanjo no dey agree with am. And wetin be the sin wey e bin commit that time? He added more local government, FCDA. You understand? I say no go pay. Na where their drama bin start that time. So Fubara case, na somebody wey never get experience. E never get strong guys wey go fit back am. You understand? Yes. E never really buy them into his camp. E don already start to dey act in less than 2 months. And for him to now be suspended and they are now giving him this condition. You know, for you to fight in politics, you can't fight alone. You need people around you to back you up. So if na your enemies dem take surround you, maybe your soldiers, e go hard you to win a battle. And that is the case of Fubara in Rivers State as we speak right now. If he go back now, they don already comot all him teeth. How e wan take take over power? Grassroots na be politics. If you cannot be able to capture your grassroots, you don't have that so-called political structure wey dem bin dey talk about. And all this thing, Tinubu had it in Lagos then when he was in AD. He had the entire structure to himself in Lagos State. So as we speak right now, if in each local government in Rivers State, all the local government chairmen belong to Wike camp. So how you want to penetrate them? Do you know the kind of shrine wey dem don go swear before they even became the chairman? I no talk say dem swear, but e dey possible. You understand? That's, you no know wetin dem go don do. That loyalty dey there. Understand? Even because of the lesson wey Wike bin get, because of the experience of Wike bin get with Fubara, e no go just wan put person anyhow now. You understand? So if you cannot be able to control local government in your state, is it only government house you be able to control? Because those guys now, because of the drama wey bin dey before now, they are not ready to compromise anything against Wike. And from the body language of how e take happen between Wike and that of Fubara, I'm not too dey sure whether e go even wan make Fubara come back later. As we speak right now. So a lot still dey front for Rivers matter. A lot still dey for front. So if he's not coming back, whether he's coming back or not, he must completely agree to whatever script they write to him, for him right now to come and read. If he cannot be able to achieve that, they will still frustrate him. So if he agree for them, it means say they dictate what happen, whether in favor of Rivers people or not. If he no agree, then more troubles, more drama in the state. So it's so chaotic. And the Rivers guys are in a serious dilemma. They are in a serious confusing situation because na them dey suffer most of these things. Na the reason why we dey talk again, we say, if one governor dey comot say, "This one na my anointed pikin," make una shine una eyes o, because if the drama go come up later, na una go hear am. You don hear am. Person come out dey do, "This na my anointed, this na my anointed." Shine your eye, because whether e good or e bad tomorrow, na you wey be the ordinary citizen na im go feel am. Our WhatsApp number na 0906 891 8345. You fit also dey join us every day on top WhatsApp with your own contribution for everything wey we dey discuss here on top 0906 891 8345. And also, I can see Mandy, one of my guy dem, all the way from Kano. He said, "Good morning, my most precious princess. Watching you live now. I'm so, so excited. More grace in Jesus' name. And my regards to Oga Kola." Thank you very much. My G, no wahala. So you don hear am. The question for today, who be the presenter for Break the Silence show? Fastest finger first on top the comment section of our Facebook or our YouTube live. And you fit still check us out on all other social media platforms, Instagram, TikTok, and X at Christed Radio TV. This na a very good place to close up the curtain. But Kolawole, as we dey go, talk to me. Yeah, we go expect federal government to do something about these pensioners wey been dey threaten say they wan go naked. We are hoping they will be able to listen to them. If you do promise, you feel like, okay, because they no dey in service again, you take care of people wey still dey in service so that they no go create issues for you. You know say you can't fight corruption with that. Right. E no dey fair to them. And on top of Sowore and the DSS and the federal government, let Oga Presido come out to say, "This thing wey you do me, e pain me." They should not be doing the assignment of Oga Presido because they still need his consent for them to conveniently win that case. E must be joined because this one, e dey appear like say person dey drink medicine on top of another person headache when other matters full for ground wey we no too attend. Some people go talk say na eye service. We no know say whether na Oga Presido underground dey give them ginger, say make dem go deal with the guy or not. But e for make sense say na Oga Presido on him own say, "You don already scatter my name, I need to deal with you." Bam. So we go continue to dey wait. October 6 no far again. We go see whether they go answer the pensioners dem or dem go definitely naked enter street. Fingers dey crossed. And for the Omoyele Sowore and DSS stroke ogbonge government matter, any updates, we go continue to bring am to you. Tomorrow no far again to know wetin dey go down for on top Rivers State. Many more inside the program dem, but no forget say sharp sharp tori dey always come to your domot, and we dey get a lot to yarn there. And more programs still dey come up on top Christed Radio and Television today. If I be you, I no go comot my dial from this station. Na www.christedradioandtv.com na im be the website. When you enter there, just press play and we go dey together to enjoy ourselves. Till we come again tomorrow on top another beautiful edition of Inside Naija. My name na Princess Anyana. Thank you once again, Kolawole Omoniyi. Thank you very much. Thank you so much, Abuja. Thank you so much, Kano. Thank you so much, the rest of the world, for tanda gidigba with us. See you.